Dari dalam kak. Mulai uang makan alhamdulillah. Lu bagus rezekinya lu toh. Nih gua pas dapet. Mesin apa? Udah ketemu yang cari? Enggak. Ini. Ya, tarik mas. Aduh guys. Ini apa tuh? Tahan dulu. Wah, tahu nggak? Nah, terus. Nah, satunya. Oh, ini udah atas kemarin ke sana orang memang. Biasanya kan. Angkat dulu lah. Perjanjian toh saya kan orang itu sudah nih. Tarik itu ke kanan. Aduh, udah aja tarik dulu. Mesin dulu. Nono-nono ya. Kompresor selanjutnya apa belum? Iya mau najam baru. Tanam bijak baru. Dari kanto. Ini body kan? Hah? Apa body? Ada UPS nggak di rumah? UPS. Ada. Hah? Yang rusak. Ya. Bawa amang ininya toh. Isi mas. Oh, banyak.
gendeng ku tukang rosok ya. Kelihatan muka lo lah. Bos muda lagi ngerokok. Tapi kalau udah di subscribe ya, lu masukin langsung keluar di YouTube saya. Bisa toh? Bisa jadi. Bisa lah. Kalau nggak ada suara juga bisa. Ini enak sama yang Nmax 2 itu. Tahu tuh. Apa aja bentar. Yang 3 sama Nmax jadi kecil.